Amüpa anengse jünung Reverend Tridong Pastor. Thüro, dikehrocho yu akhikya langnü chingnü yonung Mistress Rongsenla, Evangelistic Committee Member. Thünye, khila lithro choir. Kih, azengtacho khinung Mister Tsangtenchu, Evangelistic Committee Member, akhudiba Samuel, arüh thünye, akhi thünye arüh thüre anyüh. Taku yunü hichi troko achorü Doctor Allen, Associate Pastor. Thüre achangka dangkhidangnang. Chenyang achangka dangkhidangnang amülungnü. Chenyang ihsa kyokonung thüpcheh hiroh-i lile. Ihsanü khishikhi khüdu thsanü Tsingrangba khyang anengse cho hiba amübü dikeh wünung. Khishikhi thsa asang, sangrübo asang, 333. Hiba khilangnü nung shulüm music director khyang bekhyah yobuchire. Hiba lithro la, 2000 lanü tikehba, dangkhidangnang mülung konü, müsuchehba tsü choba, kang mükiba münga tashi, nünü norocho, chingi nyümong hi, ihrü apüm amüwanung nyümong thsasong ko, kihchi dangkhidangnangre. Nguchi tikehba müchangka tashi la, nünü ihrü trong ko, dangkhidangnang thsare tangi uwa nünü khüta lümro, lede nü lümcho roh-i thsang. Dui chingi hiba, evangelistic kangba kiba münga, müzimungba thüpcheh la rolero, nührü apüm te künyangse khyüchore. Chingi hi, department baba abalang khüdu enü khütang langyinü khütang babanü nguchinungbai ta ajingza khüdu due ko hibai tsü ihsa lithro du mah, youth plan nü jingza baba di tsü lithro Golden Jubilee khede du khyanung, hütsüeko jingza baba di tsü la, hütsüba tsü mükyanungba yuzeng lile. Tanyi, kang mükiba münga tashi liba, general di, dikehrüti, akang lirü du sa ya, khüta. Dangkhidangnang khüdu le khya mah-o konü, hita, hütsüba ningla tsünü chingi service khüdu hi khyüchomongre. Ko chingi hi ihrü evangelist mülungnü khakhuchi cho khyaba thüpcheh. Hütsü mii yordanü hita chingi rübrita khyare. Hütsü kangla khüdubi ashibülung jeba. Hütsüba yo khi tsü, khi yo tsü yordanü chingi tsü khyare. Hila, adrongdi khüdu. Hila tikehba khürü tsüchungse yangla sü lile, mürse yangla sü lile, Sangtam dila la lile, Diphupar la sü lile, ako Newland la sü lile, Chümoukedima ko Purana Bazar, hiri la apüm tsü hila akhu dikehrüti tsüba, adile hiba lithro pehjükonü abalang settle thsa lile, hütsüeko nührü khütoi amülungnü tsiyo shode müchang, nührü khütoi adi ro zehcheh liro, nührü te sü künyangre. Ihrü amülung yolanü asürü arüh thüngi limih khutsibo lile, hütsüeko arüh ninglanü ihsa atümungnü lungri choba ko arüh khyang jingring choba nohlüm khüdu khyanung. Tsüchungse, dikehlarü yimsenla, dikehlarü chubala yimse, dikehlarü chubala di, dikehrü yobise, dikehlarü di alümla, dikehlarü wiheli, Nührü thünye te ihsa amülungnü alongri yuva khürü chotanyere. Chünye kang mükyüba münga müzeh thapchehla nührü thünye romi atsingse ngunyeko tange müngure. Nührü yuva amüsap yuchinung lümko tange müyuchire. Lungmio arühnü nührü thünye nengdang pümjisü khacheh yoba jole. Nührünü chongcha adrong rangchonü palüm khehcho mümüdheba hiba amülung thricheh yoba jücho. Chünye kang mükyüba münga picho thapchehla nührü lümcheh mungrenü. Yutsirü adrong nührü yuva nührü tsü ngunyonü longri pümlenü. Alimih ayanung chünye papa linung tange ninglang lila shirütanung la. Asürünü longricho ihsa te arühnü chotanung. Lunginü nyininü Job 16 kang kukhang tsiko müthaliba langla ih tsire. Job 18 asüba mütsanü ifü tsüti pehko ko ajingkhehrüsü süsa pehko. Abi liba shükulanüsü abi ipehko ko abi shükula atsingsesü müpehko. Akang lirü lilanüsü abi ipehko ko atsingselanüsü ipehko. Tsingrangba-nü ilang müpti pehjüko ko ihnü hütsü mükhutsichere. Abinü ilang amürü kangsohko adela ih tuturü ko ishangrü mühle. Ini tuenü mii ih amünyi tsü mürochere. Ifülanü khümchonü ite müyachere. Ijünirünü mii ih amünyi tsü mürochere. Ihnü kong te uwa ko tsinung. Ih tsuba müsi te ihnü ita ko inilarü ko tsinung. I nengdang alongdi changka ko nü. Müchang dangkhidangnangre. Amichahba, ninglang liba amüsa achangka müli Tsingrang. Nü amüi achomang khütang ngunü. Chünye hiba ihrü evangelistic mülung kang mükyüba münga chongcho. Nü Tsingrangba-nü ichi athauba la noro chisohcho shulüm. Tsingrangba khyang anengse ko atija mülajüre nü he. Pümji, Reverend Pastor, tongte yuchorü ko yutsirü atsati. Chünye, hiba thapchehla, Sangtamrü Sangtamlarüti khütoi yutsirü atsati, hiba thapchehla zehnung ro liro nührü apüm te künyangcho yuva khüdu hita sohpore. Lithrola, Evangelistic Committee hi tikehcho 2000 kangtinü tikeh nguchirorepü yuchiko. Hütsü nyümongnü chünye khatala Evangelistic Committee nü nguchicho yuchirode thingthingde tirü nguchi, nguchi atsa drongrü nguchi royale. Ihsa Dimapur hitoi angali avamse limütüm khüdula. Müyüpeh khyala adrongbi tsingro mütore, nyütsa mütore, khüde mübücheh nyere, tanye ama tsingse nü mütsere tse shipü, shomülang sü arüh kulang tsangnang lile, shomülang sü arüh asarü kulang würe, ako para minü palu pocket lanü pe wüliro li tsa raicho, müyurü adrongnü mümüdhenung kohle, münyichehnung kohle, tanye ila arüh yola kang anyü mong rochonü, arüh chungcha hütsüta shi arühnü papa khümchonü, rangchonü tikeh rore nü konü, müyurü tesü hütsüroh-i mishare. Arüh dangkhidangnang mülungnü hapta mükhu, every Friday, every Friday tsü arüh hiba ashipülung kula shipülungnü ihsa müyurü shulüm, ihsa yutsirüti shulüm, Sangtamrü müyurüti shulüm, arühnü hiba limütüm la, hiba lithro la, hiba ashipülung kula, arühnü müyangtsunü, kongnü, arühnü dangkhidangnang jücho changlanü lüpcho asü phamüling amütsalanü ihsa Sangtamrü müyurü pongkusohre nü. Akünyangnung khüdu, arühnü dangkhidangnang jücho changlanü, Sangtamrü, Sangtam larüti, hiroh-i ihsa tsuzarü, tsuzarü atsa, nyükhe atsa, akhi amüdhe, barü chüroba, distinction atsa, müsa khangla merit la, ihsa Sangtamrü, Sangtam larü sü chürosohrü mahrang. Arüh dangkhidangnang amüwa khu, amii tsü, ihsa Sangtamrü minü adrong, competitive examination, NSSB, müsa khangla NPSC, hirila arühnü jücho, Sangtamrü mii anengkhong la roya mahrang, hi arüh dangkhidangnang kumütinü. Arühnü hila kongnü, khakhuchichonü dangkhidangnang rocho khyanglangnü, ihsa lithro la amüwa hirode. Hütsüeko ihsa apümnü arüh khyang thrüze jünung tsü te asalang. Hütsüeko chünye dinü dikeh, ihsanü lüpcho la donation nü jüba, müsa khang tulanü la trochehba. Hiri arüh müyokoba khemüling adrong lilenung ihsa apümnü, khode khode nyesüla arüh nguchi nguyang hiri apüm la tronung tsü khütang asalang e nü konü, hisü nührü te chomüchire. Hituma tanyesüla nührünü khüdu nü khüdu awüba pü dikehta rochonü, nührü nguchi aichi chünye ihsa kang mükiba münga chongcho, müzeh mong, hila ihsa künyang khüta mong yaro, hütsüroh-i atutinü dikeh kang mükiba thüro la ihsa mütayo nguchi wünung, hütsüla ihsa bekhu khaiba kang thanyang Golden Jubilee hütsü müchi tashila, hütsünü thingkehla ihsa linü wünung lile. Hütsüeko hütsüroh-i nguchi nguyang lüpcho la, nührü lümlong khüdu thsaba, nührü ape khüdu thsaba, nührü lasking khüdu thsaba dikeh wükhang la, hiri apüm la akohnung ko amüwanung tu lile nü konü, lithro pümji nenglanü hi khüdu nührü te seyo jüre. Ayuchirü apüm müwajüng. Khrista la Tsingrangcho pümji, Reverend Thridong, Pastor, ako Associate Pastor, Doctor Alam. Arühnü nüpa khütoi yuchirüti zero liro, nührü apüm te amüi salam. Ihsa lithro la dangkhidangnang mülung linung thsatale pü lithro larünü nyüh thangi throchehnü hiba dangkhidangnang mülung hi register khüdu, chi khüdu ta zinü arüh müsucheh thsacho. Ako arüh thanginü hütsüta nguchinü dikehjide yuchirüti hirinü arüh khyang tsingtsaki nguchichinung sulüm chi thsachoba ko wüsatinü thaze thsachoba ihnü khimüchire. S Chubala Yimsü asürü register khüdu, tsalido rupees 300, khingkase rupees 100, yopise register khüdu, L Sangtam rupees 100, Chibise rupees 50. Miss Silulanü box khüdu, lede nüta dangkhidangnang mülung wüsa yakehji box khüdu lithsacho. Ta hütsüroh-i tsü arüh khyang tsüba hiba nyüh thangi hinü ihsa lithro la arühnü dikehjicho, arüh aneng ihnü ta khire. Committee rü aneng tsü hita licho. Asürü Yimsingla convener, asürü T Alamla secretary, asürü S Chubala, Pentangla, Tsasela, Viheli, Mürela, Yimila member. Arüh hütsünü hiba lithro la dangkhidangnang mülung ako müsuchinü dikehjide hirinü hütsüta akang ko arüh yudsi dangkhidangnang apüm khakucha tsü lithro thasü ihnü arühnü hütsüta dangkhidangnang rachide. Hütsü bekhyah tsü auto gari thangchi müliba bekhyah khüdu thsachoe. Ko hütsüta wüli roli anga ayung apüm la tsingronü nyatsa mümüdhe chongcha si phamülangcho mii nü chapinü künyangtanü arüh hütsüta dikehnü tusü mühle, tsi mühle, tanye Tsingrangba te dangkhidangnang fasting khyünü arühnü hütsüta nguchirochoba lile. Tunüo ihsa Sangtamrü sü asusula tu lichoe hütsü bekhyah tsü. Ta wünung tu tsatale pü hütsüri atümung la tsü khüdu mii nü kukhi mülaphepa wünü arühnü kusüm ta dangkhidangnang tsünü hütsüba la süsürü kukhi la chanangrü liro hütsüri tsü fasting la lümchi tsünü hita dangkhidangnangnü norochoe. Ko hütsüroh-i tsü rode khürüla chi tsünung kukhi mii khürü licho. Tunüo asürü kukhi roh-i ko chanangrü tsalo hilorü hütsüri kukhi la tsü chinü ikya mümüi khangla mütsanung-e taba khüdu thsaba. Chi palu khehlanü thiritakonü hütsüri khyang tsü tsünü arüh khütang mürü mürang hiba dangkhidangnang hi dikehrochehnü. Ako hütsü khangla ihsa 2006 lanü azipürünü I kulang roko nüsü member yola zengo nü khyang dangkhidangnang tsünü rore ngcho tsü. Künyangrü mahrü. Ihrü limih pehjüko ro tu adesü khütanung hi, tanye ihnü dikehnung, taba khüdu lümkonü, iminü number thsanü arüh khyanglang, arüh yangku hola thsacho, ko arüh khyanglang ihnü rachide. Adrong Sangtamrüti, Tsingrangba müdheko thrahcha chapehcho kukhi adrong. Hiba Dimapur anga alila hi shibülung cheko. Hila shibülung licheh. Ko khürü kukhi lala khütang mütsa amünyi münü rako. Turünü hütsü mütsatsi. Doctor thsatare, dangkhidangnangrü thsatare, pastor thsatare. Wüko. Ihrünü dangkhidangnang thsako. Khürü kulala, ihsa Reverend Tridong Pastor mii zinü, khütang mürü mürang ihrü, alünga mii kungnü, dangkhidangnang, dangkhidangnang, hütsüta ama. Ayung dangkhidangnang pümcho, ihrü shisoba kulang yangchucho, ko thalinü, adesü, mütsa, angko yusi tsüde, ihrü shibülung konü, hütsüta, hiba, amünyi münü, rako liba te, chita rachinü, hütsüroh-i tsü, nguchirocheh. Hütsüta ihrünü, adesü 2006 lanü nguchirode, azipürüti, akyasang khyünung-e, atsüko ihsa, khüpi thapta meeting thsanung shibülung ko yocho. Eko wüko. Ta, sodade, ihrü akyasang khyüre. Hütsüko, nühnü hiba register bi, ko convener thsanü, hiba dangkhidangnang amülung hi, tato sakonü, wünü, ihrünü kulanü pümkonü dangkhidangnang thsanung-e, ko, azipürüti shizi rocho tsü, ihrü, kulanü pümko arühnü, dangkhidangnangnü thazede. Khütang amüwanung ngu. Khütoi dangkhidangnang yola jüroro. Apüm tsü amükehba akang. Amüsanü nguchirü. Choyorü amüchi. Hütsü bekhyah tsü atsingrarüti la khütang shibülungnü ihrü akoh ngunü hütsüta nguchiwüde. Ade anirü Tribong hütsü secretary thsacho, ih convener thsacho. Ko ihrü tsü hütsüta künyangtanü lüpchola akehta amüilanü nguchitarode. Hospital, jail, ko tsalo hilorü, yamüsunung mükorü, mürürü, yu müchorü, hütsüri kukhi apüm la ihrünü sümnü, chi adrong mah, tanye arüh khyang hütsüta birang sünü ta, chiri tali, rachili ta, ihrü rocheh. Tanye, azü, müyurü yuchirü, ko azirü, ihsa yola püm khangle. Ko lithronü, Ihrü khyang anyemüyangnung chihi. Ihrü nguchi chidüm apüm tsü kohchehnü ta ihrü nguchirocho. Ko hütsüroh-i tsü akyasang khyü müjine. Ih adela tatunung. Ih member la tsürore. Ko yokonü mülitanü ibelang yimsila ihsa atsinglanre. Ih tsü convener thsacho, ko hütsüko abelang tsü chairman ta tsinung, ko chairman tsicho. Ko hütsütade ade bendang la hütsünü chairman thsayacho. Khütang tsü amüwanung michah tu ihrünü chinü chairman thsacho, ih la member tu thsacho. Hütsütayade ade president, chairman, Peter, hütsünü ihrü hütsüta nümong, turü roh-i, tsuyarü roh-i, apümlang abinü itsa thsata ihrü noro yale. Adikeh la la, chi khüdunü tu dikehcho khüli. Chünye la dangkhidangnang mülung, lakh milang bichi yale. Hütsü ihrü tsü chonü mah nü. Nührü hila pümrü, anyicheh yuchi, kuchi thraze khunü lile. Lithronü, arüh tsurü khongkhong roh-i, ihrü wübinü, lüpchola, gari, ko kuchi, ihrü khyang tsüba, ihrü khüde, khüde wünyane. Licheh tsünü, anguchinung apüm thamnü, ihrü nguchi royale nü. Hütsüba, adikeh la, 27 February 2000 la, hütsüta ihrü khyang müzinü, nyü thanyinü nguchi rochoba. Chünye Jubilee mükyüba münga, ihrü ade lirü la. Nyü mükyüba khüdunü dikeh yale, ihrü khütang künyangdare. Mülicho roh-i. Si ihrü kala achanü mühle, ko khütang künyangdaro lenü. Hütsüta khüdu kanglang khüdu, hiba dikehba lusu hi. Pehjüko kyasangde, hila pümrünü, nyümong khüdu hi dikehchinung-e. Ko ihnü, mülüm pilongcho khürü mii linung kohle, ta register la, apüm record lile tsü, achangka la ihsa tsü, nguchi wünungba lile. Hütsüta ihnü hiba yu. Akhi kyolanü, hita chomüchire, nührü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Müküp dikehchola, Tsingrangba-nü nührü khyang tsingtsüp kutsüp ko yali hili amüwanung la yobajüng. Lithro ko amülungnü la adrongbi künyangre konü mii müyocheh ko thsanung sü kohle. Ta nührünü kyakheh müsusü konü kuthsi müsusü konü amülung ko Tsingrangba rü yanglih dikehcho Tsingrangba-nü nührü müwajüng, tsingtsüp kutsüp yobajüng.